ũthokanĩaw'a. Basi, wathokanĩsye kwĩana na protocol ĩla mwatĩĩa. Oh, mbesa nue? Oh, sawa. Haya. Mbesa yu osa mwanya. Nĩ kana wathokanĩsye. Na ndĩkũlye kanisa, tĩthwa na ũmĩĩsyo. Nĩnĩsĩ maikuwa ĩvinda ĩnene. Tĩthwa na ũmĩĩsyo, na nĩnĩsĩ nĩtũũmina o kwa mĩtũkĩ. Asante. Thank you, Pastor. Nĩasya nĩtweew'ana nĩ kenda tũikakue ĩvinda yingĩ, nũndũ ala mekwĩtha mayĩtya ũndũ ũsu no avũthũ, na ĩndĩ twĩ na o ũndũ tũtongoanĩisye ala angĩ tũtatambulishwe na senator. Kwoou I want to call some, we'll just say one word, then senator will be coming, na ĩndĩ ala angĩ itũweta ithya senator, then you'll welcome the MP, Fabian. Thank you. Asante kwa Kenya na Reverend na pastors na ũtongoi w'onthe na kanisa yonthe kwa jumla. Ekai nĩmũkethye ndani ya Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Hakuna mtu anijui hapa. Na unajua kuna watu wanasema mtu wa kwenyu wa nyumbani akiwa na mali ni makosa, si ndio? Watu wanasema hivyo wengine. Jirani wako akiwa na pesa ama akiwa na mali, unatosha kushukuru. Kwa kama mimi mwenyewe, kama singekuwa najuana na Mheshimiwa Fabian Simon Kitheka na marafiki zangu, hatungekuja hapa, si ndio? Kwa hivyo ni baraka, nimewaletea baraka leo. Na eka nene o Kĩkamba vanini, o kĩndũ ka kĩmũsyĩ. Mbivilia yasya, "Weninĩvya ũkeeka ata?" Nĩwĩsĩ kĩla kyatuma nasya ũu kyaũ? Nenda ũmũnenga story o nini, nini vyũ. Nĩ kenda ũmanye ũndũ Mbivilia ndĩkenganaa. Weninĩvya nũnenevaw'a. Mheshimiwa Fabian, ũũ nooka nake vaa. Can you imagine, nĩnamũandĩkĩte wĩa. Kũmaseng'a, athũkũmaa kwakwa. Na ethĩwa ngũkengana, ndoka akanusye. Nĩwaleaa switi ũyũ, ngamũnenga switi akai, ngamũnenga kĩvalũa na ndimũva silingi 200 kwa mũthenya. Na e mũnyenyekevu mũno vyũ, na mũthenya ona ũmwe ndyaamũtia, ndyosa andũ ma ivalũa, na ndyaamwĩsĩthya. Na yu akoaa ngokĩlaa mĩtũkĩ mũno, ngamũkũlya, "Mheshimiwa, wetana?" Na eninĩvya, na vai mũthenya ona ũmwe naakũnĩa mheshimiwa simũ akaema osa. Na ti ta inya nĩ nyoka. Nonaa simũ syakũnwa nĩo nake ngonoosa. Na e mũndũ wa nthĩ mũno vyũ. Kwoou weninĩvya, Ngai akakũete vaa ũlũ. Nĩneena ũu ndyasya atĩĩ, twĩkale twĩ andũ down to earth. Katika aheshimiwa ala nakomana namo, nakomanĩte na aheshimiwa aingĩ, mũndũ ũla naona wĩthaa e down to earth, na mũkamanya ĩw'o, ona ma Kangundo aa, nĩneew'a masya ma Kangundo, no makũsye ndeto isu. Ũkathi Kangundo, ũmwĩthĩe ithoka mũvĩla na syana. Ekĩĩte kĩnyasa atwaĩtwe ndĩa. Ũkakũlya ndĩ, ũyũ mheshimiwa? Ũkea nĩ wosu. Na tũmwendaa inyũ. Kwoou twĩkale tũite take. Pastor, asante, nĩwatavany'a nesa. Simon nĩwachallengiwa, weewa ndũkavindye. Ona watw'ĩka senator ndũkavindye. Woona kĩndũ kĩthũku. Nĩneethĩa pastor tũikasukana nĩ naku. Syonthe ila twaneenie, syonthe amwĩtĩwe vaa. Yu ndasya neka namũkengie ĩ. Ethĩwa akamũtavya syonthe. Kwoou pastor, thank you so much. Kĩu wamũtavya kya w'o. Na nyie vala naelekela ũu, vala nasisya, na ũseo wakwa nyie, Ngai nũndethasya na nũndongoeasya. Nĩnavoyie Ngai anenga Saimo, na ĩwe ngũkw'e nake. Tũvĩte ĩmwe nake, kana tũkw'e nake. Lakini kwa vinya wa Ngai, nĩtũũsinda. Vata ũla mũnene, ile jukumu kubwa tumekuja hapa leo ni kuomba Wakristo na pastor na wale wengine muombee Simon Kitheka. Hiyo ndio ya kwanza kabisa. Nataka aombewe, apite, akuwe senator. Mi sitaki kuongea mambo yake, atajiongelea mwenyewe, na mnamjua, auze sera zake. Kama mnamtaka, sawa. Kama hamumtaki, wengine wanakuja. But kama mweneketa wakakekata. Advantage ile tuko nayo, Machakos hakuna mwingine anaitisha senator. Wale wengine ni wa kutoka mbali. Kuna wa Mwala, kuna sijui wapi, Mavoko. Lakini wetu ni Simon Kitheka. Kwa hayo machache na mengi, Wacha nimwalike akuje, and then tumpatie. Hatujatoa utumishi sisi, tutatoa, then Mheshimiwa Fabian ndio ataongea mwisho. Asante. Karibu, Senator. Nitatoa mask mnione. Atheu ma Ngai mwĩ aseo. Uhuru wa Bwana. Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. Setani nĩ mũthũku. Kana kwaseũvie kũ MBC? Kwa majina naitwa Simon Kioko Kitheka. Nĩtawa Simon Kioko Kitheka, na yĩĩ ti ĩndĩ ya mbee kũvoya vaa. Hii ni mara ya nne kuja hapa. Nilikuja na Ndii Harambee mara mbili, na nikakuja siku ingine peke yangu, nilikuwa na wageni wengine, na nikakuja leo. Na hata wakati nilikuja, huyu ndio alikuwa pia anaongoza mambo ya kwaya. Wacha niseme mimi nĩsyaiwe vaa Masaku. Na nataka briefly, Pastor, mimi nakushukuru. Nyinyi mmehubiri kabisa. Na hiyo maneno umesema, kiongozi hawezi kuwa ti mũndũ wa kanisa ĩmwe. Kana ti ũw'o? Kwa hiyo already ni wa MBC, ni wa AIC, ni wa Catholic, na kila vandũ. Kwa hiyo vaa no kũregister mbesa. Na ĩva mbesa syakwa, ona wakwĩkwa list nĩngona ĩsyĩtwa yakwa vaa, nũndũ nĩkwĩwa. Wasya mwĩsĩ wakwa, nĩ matukũ mena ata? Mwei wa katatũ? Kwoou tiamba umya mbesa, tinamba ũneena kĩndũ kĩngĩ, kana tiumye tina. Ekai nasye, nyie nĩtwĩe nĩ mwana harakati wa Machakos County. Na wakati nimeona pastor amesoma Biblia, leo nilikuwa nafikiri, niona hata wasoma nũndũ wakwa, nũndũ wasoma Isaia. Yaĩtye katika Biblia yakwa, "I will speak out to encourage Jerusalem. I will not be silent until she is saved, and her victory shines like a torch in the night." I will speak out and encourage Jerusalem. Nyie nĩtwĩe nĩ chairman wa Chamber of Commerce. Na nĩnalilikanile mũthenya ũmwe, tiyũka vaa ĩkanisanĩ, nenda ũmũnenga briefly. Myaka 7 mĩthelu, Archbishop wenyu, Timothy Ndambuki, tasamaa nzama ĩmwe tĩyũkitĩa andũ ma Masaku. I represent the church. Na noona e mũndũ mũlũngalu mũno, namũandĩkĩa ka message mũthenya ũmwe, ndinyw'a kyai wĩoo, namũandĩkĩa, "I would wish to have a meeting with you one day, you are my hero." Na namũandĩkĩa meeting ĩsu 7 years ago. Tekala, tekala, tĩkakomanĩa o syathĩnĩ. Syathĩnĩ ngona ngethi akatheka. Syathĩnĩ. Na mũthenya ũmwe nĩnamũlikanilye tĩ mathikonĩ ma kĩvandĩnĩ. Na ambĩa, "Nolilikanĩte." Na tinakilye this week, early this week, tiilu, Sam ambĩa, "Wakũnwa simũ na ĩtetwa nĩ Archbishop." Archbishop ĩla ũnookie, anandilikanilye syĩndũ mbingĩ teekie na ambĩa, atũvoyea na anenga one statement. Ambĩa, "Simon, eka mũthama, vaa Ũkambanĩ vai mwana mũndũ ũngĩ courageous taku ũtonya ũkitĩa andũ." Na atũvoyea, na itũteea Sam, nũndũ ĩtavoyewa. Yesũ avoyeie andũ amwe, avoisye andũ amwe, na amea mathi makeyonanie. Ndameiyu. Na ala masyokie meana ata? Kwoou ĩla tinavoyewa nĩ Archbishop, na itũtasya tũkũvoya ĩngĩ kũ wa kyumwa, nake mbesa atwĩa kwĩ mũsango, tasya ĩtũkaũlika naw'o. Kana ti w'o? Ĩndĩ kwoou kũka kwitũ kwĩ iliu. Na ĩndĩ ndyasya, nye, katika leadership, naĩ principal, naĩ mwalimũ sukulu wenyu wa ABC kwĩtawa Mũvuti. Na naũkĩlya mũno, nailikanaa mũthenya ũmwe record yakwa ĩla yaĩ ĩũlũ, nasomethie syana 55 na 54 syakwata A. Napromotiwa, nookĩlw'a, na neanana na ũ principal. Lakini ĩla natw'ĩkie nenda ũtw'ĩkĩthw'a headmaster ĩ sukulu, vaetwa tũsiasa, natw'ĩka ndi wa MBC, nĩ wa AIC. O ũu o syĩndũ syalika noku, naema ũtw'ĩka principal. Na nathi o kũndũ kũngĩ natw'ĩka principal wa Kĩtie School, na nookĩlya mũno. Na nesa uma, na ineeka degree ya kelĩ ta masters, na natw'ĩka business consultant, na nooka ũkitĩa andũ ma biashara. Na nyie nĩna record mbingĩ ya ũtongoi. Vala weew'a pastor aweta, naendie sukulu ĩvaa kwitũ Kĩĩmanĩ. Neethĩa nĩyo ĩnaĩ ĩkinyĩte sukulu itatũ Kena Primary School. Na yu nĩ andũ nĩ mathikonĩ nenyu tafadhali, tiaĩle ĩkalaa sukulu wa mũthemba ũũ. Na nasya, na pastor mavoya mũno, aĩ pastor Aledi, o wa ABC. Na ndavoya mũno, na headmaster tiyuma vaa mathikonĩ, ũmanthe valoi, nũndũ tũkĩte kũvinga sukulu. Na sukulu ĩsponsor nĩ ta o ya ABC. Na tathi, ĩtawa Busia Momo. Atathi tavinga sukulu, na naamũka na TSC, naete headmaster ũngĩ, na nathoa mavuku ma 50,000 sukulu, na neta asyai na tamatavya na ta headmaster ndĩamũlũngya ndekie mũtransfer. Na sukulu ĩsu ũmũnthĩ ĩvĩtawa mũno. Na yĩkaa nesa na yĩ discipline. Kana tiw'o? Na yĩngĩ yĩtawa Chambukot eko. Na nambĩĩa ũkitĩa maũndũ ma biashara ma Masakũ. Nĩmũlikana mũkomo tekĩte tai kwa ngavana kũya Mwingo kana ti? Ala makũnaa biashara. Na mũthenya ũmwe, nasikata license syongeletwe. Na kĩu kyaneenwa nĩ pastor nĩ kyaw'o. And I want to tell you. Naendie kotini ndasikata na tasinda. Na tasinda neetwa na andũ ma county. Mambĩa ĩ, Saimo ĩ, vandũ va ũtindĩa kwani ĩ nũndũ mwĩao ũũ waũngamwe nĩ twĩasya mbesa, no wosa kĩ na ti ũthoea ngalĩ. Na wĩekanaa kĩndũ kĩĩ ti apply na wakili waku ĩye multiply na kĩithela kĩilu. Ama mũtwe kangĩ. Na namea ndiũkĩte ũkitĩa kĩ nũndũ wakwa. Teka nĩ vuye yakwa, nĩ kanini mũno nĩsanga vũna na syana syakwa no itatũ na kĩveti nengĩ nĩona mbete. Na pastor, nĩmyũka kĩveti kĩ na function kanisanĩ kwitũ. Ĩ kwoou nĩ kĩveti kĩmwe na syana itatũ. Kwoou nalea, nĩnengetwe milioni 10, na ngewa nĩthooa ngalĩ yu tee nĩ nayo. Ĩĩ vanza. Nalea. Ndiũkitĩa andũ ma Masakũ. Na tasikata ĩngĩ, nĩsikatĩte county savalĩ ina, na ngasinda savalĩ ina. Na nĩmatavasya ngamea, titonya we enhance corruption. Ũmũnthĩ as we are talking now, na nũkĩte ũmina. Mũtũa aendee na ũsponsor mũndũ wĩtawa Katuku. Eenda Katuku atw'ĩke nĩwe ũkũmũũngamĩa, kenda makavithe maũthũku ala wĩkĩte. Ndeenda mũndũ ũtonya ũmwĩa kĩĩ kĩitonyeka. Ũmũnthĩ andũ matinĩĩtwa, na nĩnĩsĩ no vatonya ĩw'a mũndũ ũmwe vaa ĩkanisanĩ yĩĩ ũneetiwe. Methi vaya makanewa silingi 1,000, makewa ĩnũkai, tĩkakũnĩa Katuku. 1,000, ĩnũkai, tĩkakũnĩa Katuku. Mwanewa ngili isu ũmwe, mũkanewa kĩndũ kĩngĩ? Mũkanewa kĩndũ kĩngĩ? Mũkeeka ũndũ mwĩĩtu ũmwe weekiwe ĩla nasomethasya, naĩ mwalimũ. Mwĩĩtu ũmwe ookie aitava. Aitava, maete kwani vu sukulu. Eekaa ũthũkũma ndaĩ mwanafunzi. Na yĩla mookie ũsindana na makanga ũla wamũitavĩtye. Makanga asya namũnengie 500. Kwoou namũĩvie. Kwoou ndaĩle ũkũlya ũtwae. Nakwa nĩasya wanewa 50 naku ndwaĩle ũkũlya development. Kana ti w'o? Wanewa 50 nĩ mũtũa kana 1,000 ndwaĩle ũkũlya development. We ũkasiĩĩsya mbesa syenyu ikoyoa kĩla kĩndũ kyonthe. Na nyie, nĩnĩsĩ I can fight. Kwoou mũtumĩa ũmwe vandũ tĩĩ Kangundo aisye, mwana ndaemanwa na ĩthe, na kwakya akaiosa ng'ombe syake akaimesya. Kana ti w'o? Kwoou vai ĩvinda Katuku ũkĩa mũtũa kĩĩ wĩka naĩ, na ũnĩ kwakya aithi mbunge akasya Masakũ ndĩendee nesa. Kana ti w'o? Nyie kĩndũ kĩmwe ngwenda mbaĩ kana athi mbunge. Ve syĩndũ imwe twĩkaa sya ũvũngũ. Ve andũ yu vaa o nĩsĩ mekĩte ngũa. O yu mekĩte ngũa, lakini makewa umyei ngũa, mwĩthĩle sya nthĩnĩ syĩ ndw'ĩku. Na tikaatale kĩndũ kĩu kĩkĩaa sya nthĩnĩ site ndw'ĩku, nĩ kava ya nza yenekee. Kana ti w'o? Ũsethĩ andũ nĩ ũkwĩa vinga nzivu ĩ, kana enda ũkatume koti ĩ, nĩ minyu ndyasya ĩ. Ve kĩndũ kĩmwe mũtũa weekie ta ngavana witũ. Nĩwakenganie asya ĩ, andũ maitũ mena shower, andũ maitũ nĩmeũthamba nesa, Masakũ ti developed, syĩndũ sikuaa ta sya ũvũngũ. Na eekũu vaya mbunge, counties nĩsyaanĩtw'e kũndũ kwĩlĩ. Ve counties ila syĩtawa developed na ila syĩtawa undeveloped. Ũmũnthĩ county ya Masakũ yaumw'a katika undeveloped yatwawa developed. Na kĩũsĩ kĩu kĩmaanisya kyaũ? Mwĩ developed, mwĩnengawa mbesa syĩtawa equalization funds sya ũmũtethya, ingĩ extra inengawa masikini. Kwoou Masakũ tinengawe, Makueni manengawe na Kitui. Nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa ĩ Kitui na Makueni alimũ onthe na kũndũ kwingĩ onthe manengawa nyamũ yĩtawa hardship allowance. Masakũ mwenye waĩ nĩmũthambaa na shower, na nĩona ũmwe wa ũta mwathambaa shower. Mũyo mũthambaa na shower, mwenye wa mwĩna kĩw'ũ, mwenye wa mwĩna syĩndũ nzeo, na andũ ma Masakũ tathĩnĩa vau. Asũngũ masya, a monkey sweats, but because of fur, you will never notice. Kana ngũlĩ nĩ nalaa, lakini nũndũ wa wĩa mwingĩ ndũkona yutia. Ũmũnthĩ Masaku nĩ ngũlũ ĩnalĩte, lakini ndwona yutia. Nũndũ twĩfanya, we are developed, twĩna shower, na syĩndũ mbingĩ sya ũvũngũ, na mavuti mausie taoni. Ũmũnthĩ sewage yĩendee na ĩkĩwa kũya, andũ maĩte sewage vaa Masaku sya ũvũngũ. Ona ti sewage. So what we are saying is that there is poor leadership in Machakos. Na nĩtĩenda mũndũ ũtonya kũya, wĩna kĩsomo kĩanĩe, ũtonya ũneenania na Orengo, na ũtonya ũneenania na andũ asu, na mũndũ ũte tamaa, ũtatongoew'e nĩ ĩvu. Nyie tekai kũtongoew'a nĩ ĩvu, nĩmwene syĩndũ mbingĩ. Tio mwĩsĩ, nyie ngũnĩte biasala mũno Masaku na nga struggle, lakini ndi mbesa mbingĩ mbee wa andũ angĩ manokie o mĩtũkĩ, nũndũ mo mesilĩte shortcut. Mimi sijapitia shortcut. Wewe, Bishop iweto, Pastor iweto wa ngũlũe. Nyie ve ĩvinda nĩnaendaa ngũlũe na ndiũthĩnza. Ve ĩvinda naenda ngũlũe 600. Na ndiũthĩnza ngũlũe. Ũũ nĩ mũndũ wa kawaida. Kwa hiyo nala tũkomana namo nĩmea, I'm going to give you, I'm going to fight for the rights of the people of Machakos. Na nyie ndina mbesa sya kũaa. Ona ũmũnthĩ ĩla wona ndakomia mbesa vandũ, ona niumie mbesa mbingĩ, nũndũ ndinasyo. Lakini na nĩngwenda ũthiũũka round nĩtavye andũ ma Masaku that they must be represented fully at the Senate. Navika ya mbee, ngasya Masaku is not developed. Yĩkiwe vaa ve Makueni. Wĩsĩ ĩthĩwa na mwalimũ ũla ũkũsomethya vaa Masaku, e vaya Manza. Vandũ vate lami, aile ũnewa hardship. Kana tiw'o? Yes, wĩsĩ ĩthĩa mũthũkũmi ũla wa silikalĩ ũkũthũkũma vaa, na kũi kĩw'ũ, nyie ũmũnthĩ nĩnĩ na ũteli ũla wĩtawa Leo Masaku. Na nĩmwonaa maloli makwa makũuta kĩw'ũ. Ndyamina mĩthenya ĩtatũ ndauta kĩw'ũ na loli vau hotelinĩ. Na kũndũ kũla kũngĩ tĩtindia atĩ twaĩ andũ kũu, ona mbua yuĩte kĩw'ũ, Masaku kũi kĩw'ũ, tĩwa tĩ athuri ata. Imagine, Murang'a ĩinewa hardship, Masaku ndĩũnewa nao Murang'a kuaa kĩla ĩvinda. We are in a very bad position. Kwoou, that is Simon, ũla wĩtawa Simon Kĩtheka, that is my leadership. Na nyie nĩthaithaa ĩkanisa ya AIC Bota, na nyie nĩnĩadimaĩte. As we talk, I admire ABC the way you do things. Nĩnandavya mheshimiwa vaa tinena. Yaani ũndũ mũpango wa ũũ wamina ũũ vakainwa, ona vai mũndũ kũkĩla nena syĩndũ ingĩ na ũũ mũpango ũkũnwa nesa. Na mũthenya ũmwe naie Archbishop wenyu, I like your leadership. Nĩmũtavĩtye, na natavya andũ maitũ namea, MBC yendee na ongela plaza, na itũ tinatee kasũmba kala kaitũ ke vaya. Nĩsĩ kavuti kekalaa mwene. Ũkesa ĩkĩe koti yakwa wona ĩlũngalĩtũ, ũkekĩa mũndũ ũkumbĩtũ, wona the ĩkalũ. Kana tiw'o? So I want to congratulate the leadership of this church and the fight for the freedom of the people. Na mwĩtavasya andũ aa kĩĩ kyaw'o, mũndũ eka naĩ atavĩw'e vu. Kana tiw'o? Mũkamba asya ngiti kũnĩawa vala yekata. Ĩĩ, na titavya leadership yitũ vala ĩkũtũ fail. Today, I'm very sure, ĩla Yesũ watavanasya ũvoo wa Ngai, na nĩminia vau. Yesũ ĩtavany'a ũvoo wa Ngai ĩla waendie akatavany'a. Aendie ethĩa Peter na Simon maikwatya makũyũ. Na ndaamea, ai program nĩ wao. Amakũlye, sasa, makamũlya, amea, "Ĩ, nĩmwende ũsumbĩ wetu tĩthi." Makamũatĩĩa. Na ala matiwe, matiwa, makwatya makũyũ mũthenya ũmwe asyokethya amea, "Mwĩnakwatya kĩndũ?" Mamwĩa, "Iye, nakwatya kĩndũ," amekĩla ingalĩkwe, na masaanĩw'e netite ũtilĩka. Ndiasya mũsomaa syĩndũ isu. No mũnthĩ, last year, I was in a place called Uruguay. Uruguay, na vu konanĩ, nĩneethĩie no ũvoo wa Ngai ũnavikie kw'o. After how many years kuma Yesu atũtia? Nakwa ndiũmwĩa, "Ĩ, ũmũnthĩ Simon ndoka vaa. Mũithi mũkatavany'a ũvoo. Mũtavye ũvoo wa mũndũ wĩtawa Simon Kĩoko Kĩtheka, ũla the only person ũtonya challenge Mũtũa. Na mweetĩwa mbesa vaya, andũ matinĩtwe vaya mũingo makanewa mbesa." Nĩsĩ nĩmũtavya ata? Ve amwe mũtonya ĩw'a nzaa. Na ve amwe me mũsimamo. Weew'a ũta resist. Mũkamba asya, woka nthũngĩ nĩyambaa ũsokeiwa nyũmba. Kana tiw'o? Yu ũmũnthĩ kwoka kwaku na nthũngĩ ndwaĩle ũsokeia nyũmba. Na ĩndĩ naete ũtumani nakwĩa nendaa kamii, wĩmbĩa kamii tĩkatũmĩa Monday. Kwoou ũka ĩngĩ ngaũnenga kamii. Kana tiw'o? Kwoou weetwa nũndũ mbesa sitũ, nĩw'e mbesa mũtala no weetĩtwe. Ndisĩ kana waendie. Weetwa enda wose mbesa isu. No ila nũndũ no sitũ, kana tiw'o? Lakini umya Senator Kinengo, Simon Kĩtheka, nũndũ no wotonya ũtũkitya. Kana tiw'o? Thank you very much and God bless you. Tĩta mheshimiwa anene kĩndũ, na ĩndĩ oka anena kĩndũ. Lakini atanamba ũka nũndũ nĩ na andũ makwa. Mheshimiwa ũnjũ va, eka nĩ ma introduce. Ũũ etawa Felix, na andũ ala manisupportĩte mũno, na nĩ wa MBC Manza, Ongethi peke yake. Kanisa na wasalimu, hamjambo? Nyie nĩthaa kũya Manza, na ngatwaana kyumwanĩ kĩĩ kwa mũtumĩa wĩtawa Stone Kathuli. Ũkũya Manza twĩthaa twĩ sawa na Reverend Mũtĩsya. Although no wendie no ngũya. Lakini no tũmanya ũndũ twĩka. Ĩsyĩtwa? God is good. All the time. God is good. Nĩtawa Victor Wambua, nenda Kathena Catholic. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nakwa nĩtawa Stephen Wambua kuma Kathiianĩ. Na ninyie nĩũngamĩe strategy na planning sya seneta waitũ Kĩtheka. Habari ya kanisa. Yesu ataile. Nakwa nĩtawa Peter Mulwa, Chairman Bethan Investment Group. Naelewa watu wengi wanaijua, tuko nyuma ya Simon. Asante. Na ndimina andũ asu onthe mwamona, na angĩ aingĩ mũno, ona vai ũmwe naamwĩta, onthe manokie. Mambĩa, Kĩtheka, ũndũ tũkitie Masaku, we want to support you. So many people wamekuja, nakwa nĩany'a, ũndũ nĩasya, ũndũ Yesũ waatĩĩwe na andũ maendete matavanĩtye ũvoo. Kana tiw'o? Ũmũnthĩ Yesũ, nĩneekie statistics. Andũ ala watavisye ũvoo, ona mayavika 60,000. Ĩngĩ kathĩ kau, andũ ĩvinda yu mayaĩ nini. Ona ũmũnthĩ MBC nĩyatavĩtye andũ aingĩ mbee ũndũ Yesũ watavanisye. Kana tiw'o? Andũ aingĩ, MBC nĩ makanisa ngili. Kwoou mwĩtavĩtye andũ aingĩ vyũ mbee wa milioni. Kana tiw'o? Na ũvoo wa Ngai ũendee ũu. Kwoou endai mũtavye andũ. We want what people can do, not which party you belong. Nũndũ vate kũikĩ, ona vate ingĩ syasya, eka tũũngamye mũka wa mũngĩ, kenda makaumangane. Ii. Kĩndũ kĩvitha, asante. Welcome. Na mheshimiwa, supportite mũno. Wacha tumkaribishe mheshimiwa. Asante. Oh yes. Nĩnolwa. Ũndũ wewe Sam aweta. Sam nĩwe chairman, overall chairman Machakos County wa siasa syakwa. Enye tene, Sam ndinaĩndĩ. Ti ũseo. Ninyie chairman wa Universal Traders Sacco, lakini nĩnarisainie. Anenda kũtavya Sacco, ala mwĩsĩlaa vau, nĩmũnonie ngolova ũndũ nakiwe. Nyie mbua Archbishop wenu. Nĩnathuiwe vau ve myaka 4. Na nĩneethĩie maithũkũma na 475 million. Na within 4 years, nongela mbesa isu syavika 2.1 billion. Ũmũnthĩ last year nĩnanengiwe mĩthĩnzĩo ya Sacco ĩla nzeo. Kwoou Sam aĩ memba, na kaloni wanengetwe kanini ũtaĩvĩte, nethĩa nendaa ũtavĩwa. Na tamena na akambĩa, "Nini ngwenda ũtavĩa." Lakini namwĩta, namwĩa, "Sam, kakoani kaa kalikĩte, nũndũ ndwaĩvĩte, na tinyie, nĩ vengi." Na aelewa, na tekala nthĩ, no mũthĩ, he is the number one supporter wakwa. Kwoou saa ingĩ andũ nĩmũmeneaa mũndũ o mana nũndũ wa aũtavya kĩla kĩseo, kana tiw'o? Aĩ pastor asya kĩĩ ti kĩseo, ũyasya pastor ũsu wĩthwa na andũ avasya syĩndũ syĩ vinya. Let us accept the truth and the truth will set you free. Thank you, karibu mheshimiwa. Tumpigie makofi. One, two, three. Tena. Asante. Thank you, incoming Senator Machakos. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Eka nasye kwa ũtongoi wa ĩkanisa ya ABC Masaku, mapasta onthe, Akristo onthe ala ũmũnthĩ mũkie ũthaitha vaa ma media. Happy New Year. Happy 2021. Mũikambĩe mwĩneena ũu twĩ 2021. Na 2020 mwaneenie ata? Naĩ mwĩsĩ 2020 wĩ mwaka ũla ũnatũvinyĩĩe nthĩ yonthe. Nginya mwanewa maski mwovie matũ, mwĩsomi na ĩkĩa matũ mekalile ũu. Kwoou I think, Pastor, mwaka wa 2021, I think should be the most restoration year, mwaka ũla ũtũtũnga. Mwaka wa 2020 ũnaĩ mũito mũno vyũ, especially mũno mũno vaa Machakos Town. Vaa Machakos Town, nĩnĩsĩ andũ aingĩ mekalaa ngolovanĩ, nyũmba ĩ room ilĩ, itatũ, vai compound. Mĩsyĩ yĩilyĩ ũu, mũndũũme anekalaa nyũmba e na mũka, na syana iteũi sukulu, makambĩa ũkitĩa remote ya TV. Yu nĩkwatya ĩndĩ ĩmanyie, TV si sitũ sya syana. Ilovi ĩneew'a ũu maitw'a, "We, ndyaaĩkala ũu." Amwe matũaa mayasya nyũmba syĩthaa ivangĩtwe, na yu manewa, "Vangai nesa yu." Kwoou nĩkwatya 2021, ũndũ pastor watũtavya, nĩkwĩtha yĩ nzeo. Ala mũtesĩ syĩtwa yakwa nĩtawa Fabian Kyule Muli, kana MP wa Kangundo. Kangundo nĩyo constituency ya kelĩ yu twauma vaa, na nĩ constituency ĩmwe katĩ ya Machakos County. Na kĩtumi kya ũka kũũ ũmũnthĩ, tĩkwata mwaka mweũ matukũ 31st, nĩw'o nakomanie na Simon Kioko Kĩtheka e Kangundo. Na ĩvinda yĩu nĩwookie taĩ na sports sya mathaũ, na tĩyeesĩ kana syalo ikeethĩwa sya 2021 syaetha na election ya March. Ingawa maisha ĩ ma Ngai, may our senator rest in peace. Na nũndũ mbaitũ nĩ lasima mwei wa katatũ matukũ 18 wĩthe na election, nĩw'o takomanie na Simon e Kangundo. Tamwĩthukĩĩsya na ũmangũlya, ĩndĩ mũndũ ũũ ailyĩ ata? Na andũ ma Kangundo ĩsaĩthĩa makũlanie, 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 mambĩa, "Fabian, sisyai na mũndũ ũũ. Mũndũ ũũ nĩ ta akwatĩe Masakũ kuma Masinga to Machakos ĩke kwa kĩndũ." Kĩngĩ nũkĩte kũu Masakũ nĩ kwa Mheshimiwa Munyaka. Mheshimiwa Munyaka nĩ my friend, nĩ MP ũla wĩthĩĩtwe mbunge mavinda atatũ. I think is the long serving MP Ũkamba. No nũkĩte ĩka benchmarking, mũndavye ũndũ weekie ekale mavinda atatũ, nũndũ Kangundo mũno mũno MP ingĩ maendaa ĩvinda yĩmwe. Kwoou no nũkĩte o benchmarking, nũke nĩmanye kĩtumi kĩla mũtũngaa Munyaka, lakini ti onewe pastor va ũndũ ati na siasa. Iwe kũu siasa ta mbeu mũno. Na kĩngĩ nĩtakomanie na Sam. Sam no nĩmwĩsĩ kuma tene, Masakũ ndimĩsĩ mũno, lakini no nĩmĩsĩ angĩ. Ambĩa mũtumĩa ũũ no sawa no akwatĩwe. Kwoou, thank you very much, Pastor, nũndũ wa your words na ndeto syaku nĩ advising. Na ĩkanisanĩ yĩĩ yenyu nĩnasoma ngatwaa ndyasya Isaia 63:1. Nĩ 62. Nĩvalũka mũtiani mũthenya mbembe wa kanisa. Nĩendaa mũnzũngĩe nesa, nĩ 62:1. Yasya ata? Ndũkakilye. Ũtongoinĩ twĩ awo, ala ma siasa, vau pastor watavya ndeto wake. Siasanĩ taasya ũũ. Mũndũũme wĩ wia nĩwe ũtumaa mũsyĩ wake wĩtha na thĩna. Kĩveti kĩtaumaalũka kĩkatavya ũtũi kĩla kĩ mũsyĩnĩ kwake, mũsyĩ ũsu ndũendeeaa. Asya ũu kũya kwitũ. Na nĩw'o tĩkwasya kana andũ ma Masakũ taema kumaalũka tĩmanthĩe seneta ũla ũtonya Machakos County. Mwaasya mũithi siasanĩ mũikoneke nĩtavalũka. Nũndũ kĩvĩla kya Senate, mũkaisya kuma Masinga kũka Masakũ, asu nĩ andũ 1.2 million. Mwaitũ andũ 1.2 million, wakũnĩa seneta aku, nĩwe wendaa kũrespend kula ĩmwe yake, Senate. Na Senate ya Kenya, according to Article 96, ũndũ established, ndĩũthũkũma nesa. Nũndũ wa kwĩtha tĩina independence of the minds of some leaders. Some leaders me Senate maikwĩsilya makathũkũma tamo, metela decision ĩkaetwe makathũkũma ũndũ meũtavw'a. Kwoou ngwasya andũ ma Masakũ, nĩ ĩvindanĩ yenyu yu kwosa mwanya ũngĩ, mũsisye andũ ala onthe maũngamĩte mekwĩtya kĩvĩla kya senator. Mũndũ nĩwĩtha na independence ya mind. Mũndũ ũũ nũkilye ĩvika Daystar akavĩndũa akakũkewa, syoka Masakũ, ndũkathi Senate kũtetea andũ maku. Katĩ ya election ii tũkũna kula ya mwei wa katatũ matukũ 18. Election ii tũkũna kula, tũketha only two budget. Budget ila iketha no ilĩ sya profit sya county government. Kũu nĩ mũnindi ũkũnĩa kula, ti mũndũ ĩkũyũvundĩwa wĩa. O ũndũ ũla pastor wamwĩa, mũndũ nũtonya ĩtha aemiwe kũnewa kĩvĩla kya ũkanga ngii, no ĩkũmũnenga sya senator. Kũu tũisye tĩnenge mũndũ wĩa ũla ũtonya wa Machakos County. Neew'a nĩtavundiw'a wathi mũseo ũsu wa 62:1, ũla ũkwasya, "Ndũkakilye nginya ĩla ũkweli ũkethĩwa." Naitũ ma Masakũ tũina, tĩikakilya nginya ĩndĩĩ? Ĩla tĩketha na seneta mũseo. Ndyĩsĩ kwina, nĩthekewa mũno kwakwa mambĩa kwina nĩaondikatĩ ndikanange wathi. Lakini yu ngwĩvundĩsya ina. Ndikilya Machakos County nginya tũkakwata seneta ũtonya ũtethya Machakos County. Pastor ndatavye syake, ndikilya Machakos County nginya na Simon Kĩtheka ũketĩkĩlwa kona syonthe ai Senate Masakũ. Andũ ma Masakũ, andũ ma Masakũ mũkasisya, ithyĩ Kangundo na Mwala twĩ vakuvĩ. Mwala kumĩte ngavana, ũkasyoka kuma women rep, ona syondo ndanaumĩte vo. Yu tienda Masakũ constituency yumye senator. Ũkasisya activity, mũkasisya collection ya revenue ya county government ya Masakũ, Machakos constituency is the second kuma vala ve Athi River. Lakini ũkasisya collection ya Machakos town ya revenue sya county government nĩ retail. Kwoou collection ya Machakos Town is more sensitive to be controlled. Nĩ sensitive mũno pyũ. Na Simon, nũndũ umĩte Masakũ, andũ ma Machakos Town manaaffectiwe biashara nĩ corona. Nĩmwaĩlĩtwe mũkoka na policy to give county government principles to follow matethye andũ ma biashara, especially low income earners, andũ aa ma sokonĩ na retail traders syĩ va Machakos Town. Kwoou, ndimũtavya kĩĩ ma Masakũ, nĩmwaĩle mũyina wathi, ndikakoma nginya Masakũ yumye senator. Tiw'o? Na nĩ kana ngania akwatwa nĩ aivu, nũndũ aetete aivu syake kaunti. Nĩtĩsaina wathi ũsu ndiwinĩa vaa, tĩso winĩa kũya siasani. Ndikewe pasa takambĩa wa kopi naĩ. Pasa wambundĩsya wathi mũseo mũno. Tĩwina kuma vaa nginya Masinga kana ithyĩ ma Masakũ tĩikoma nginya Simon Kioko Kitheka ai Senate. Nyie nĩnĩsĩ ithyĩ tĩilika siasanĩ mũno mũno, nyie ndyaanthũkwa na syama inene, na ngwĩ na kyama kĩtawa Muungano, lakini 2022 ngaũngama na kyama kĩtawa GDDP, kana Grand Dream Development Party, na nĩkyo kĩũngamĩte na Kitheka. Nĩasya ũu, ndyasya kana syama imwe nene nĩsyeeseũvĩisye nzĩa ya ũmanyaa makekĩaa ũla mamwĩa stand up ayĩũngama, sit down ayĩkala nthĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa mĩtalatala yoo yekala ũndũ mekwenda. Lakini inyw'ĩ maitũ ninyw'ĩ mwĩandĩkaa. No mũtũvathũkanĩsya thĩna ũũ, please. No tũvathũkanĩsya ovisi ũũ. Tũitonya kwĩtha na gavana wa Masakũ aumĩte Mwala, na itũetea seneta aumĩte Mwala. Inyw'ĩ mũsyaisye kana maisyaanĩw'e? Ve mũndũ ũnathi akasisya kana ti makasini? Nũndũ ngasoma kĩvandĩ kya gavana Mũtũa nĩ wa Mwala, ngasoma kĩvandĩ kya seneta ũla ũkĩte nake nĩ wa Mwala. Nĩmũsyaisye kana maisyaanĩw'e? Sisyai, o tũyĩaana maovisi, tũyĩaana maovisi kwitũ saa ingĩ Kangundo kwĩ siasa mbyũ na andũ ma Kangundo me siasa. Makwĩaa ketha MCA umĩte ngalĩko ĩya tĩkumya MP ngalĩko ĩno. Kwoou nĩenda ma Masakũ mũsisye, especially mũisye Mwala, na nĩtwendie tane na andũ ma Mwala, na nĩmatwĩie kana maikwenda ovisi ũngĩ. Ovisi ila ilĩ me nasyo nĩ enough. Na nĩtũũsyoka ĩngĩ tĩmatavye kana ovisi nĩsyendaa kũaanw'a kũndũ na kũndũ, ndũkoneke wendie mũno mbee wa andũ ala angĩ. Na andũ ma Masakũ, ĩvinda nĩ yenyu. Ĩla tĩnaĩ na Simon Kitheka Kangundo, nĩũkĩte mavinda meana atatũ, ĩyoo tĩ nake constituency yakwa Kangundo. Tĩ na kyathĩ kya retirement ya senior chief, na andũ meethukĩĩsya. Tĩnaĩ nake Mavoko, tũnaĩ AIC ĩ Katani, avoyewa. Na yu Simon namũkũlya, na kwenyu Masakũ no kwenda tũkew'a ũndũ wĩsĩkĩe. Inyw'ĩ nĩmwĩsĩ mũndũ ũũ kana mũimwĩsĩ? Na ĩmwenda tũmwĩsye kula kana tĩekana nake? Nũndũ tĩkethĩa kũũ kwoo mũyũmwenda ĩ, tĩtinda tĩisukuma wake. Kwoou maitũ ma Masakũ tĩmũkũlye ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ nĩtũkwasya ovisi ũve vaa kwenyu. Nĩnĩsĩ mheshimiwa wenyu anaĩ wendi wa mũndũ ũngĩ, lakini wo tĩ ndũũ mũno na mheshimiwa wenyu vyũ. Na nĩmũnoonie matukũ maingĩ nasembangie nake na Sam, amũka akambĩa, "Mheshimiwa Fabian wĩva?" Ambĩa, "Twĩsĩ ngwete ũkundisya wĩa ũkatĩthi." Ti atĩ tĩikwĩw'ana vaa kwa Mheshimiwa Simon. Mheshimiwa nĩnamwĩie mũndũ ũla ũetete ndeyũkitĩa. Kwoou tenda, ketha ndeyũkitĩa, akokitĩa andũ ma Masakũ ata? Kwoou nĩnĩendee na ũneena nake, na nĩmwĩsomona akwatĩe Simon Kioko Kitheka. Kwoou mũikethe na thĩna. Mheshimiwa wenyu tĩ ndũũ mũno, nĩ mwalimũ wakwa, na saa ingĩ student nũkanzũĩa mwalimũ saa ingĩ. Kwoou tũtonya ũsũngĩa ĩsavu ya navigation, mwalimũ akayĩtwaa ũndũ wendaa yĩ. Kwoou, pastor, nĩ mũvea mũno vyũ, na nyie yo yakwa ya mbee kũvoya ĩkanisa yĩĩ, na noĩtha ũathimo ũla natialĩtye ũkwata nĩũkwataa navoya vaa. Kwoou, andũ aa ma Masakũ methaa o me o mbee witũ, lakini ndũmbathime ngatwange ona kũya kwitũ wĩsa ĩthĩa noĩtha mautaa ĩkanisanĩ yĩĩ. Nĩnasya nĩ mũvea, na mũyete mbesa tĩminĩe ĩla budget. Nĩw'aa wendaa 20 na ũnenga 20 ĩte ingĩ vaa nĩ kana sianĩe. Thank you. Yasya, MP Fabian nĩwatwongela 20,000. Kofi moja. Thank you sana. Huyo ni Mheshimiwa Fabian. Simko. Ũndũ pastor ambĩa, Aneew'ie fununu kana nĩnũkĩte MBC. Yu nambĩĩe ũtw'ĩka memba mbola, na nĩngwenda nĩkĩwe rekodinĩ ya pledge. Kĩla kyumwa Sam ekaetae ngili yakwa ĩandĩkwe for the next 10 weeks, na nĩnatia 5000. Kwoou kĩla mũthenya mũkasoma vaya TV-nĩ, Simon Kĩongo Kĩtheka akaandijastiwa, akaandijastiwa. Asante sana, eh? Na mĩvango ĩsu yenyu nĩ mĩseo mũno. That is very good and we really appreciate. Thank you, teacher. Mũkũnĩe kovi ĩngĩ, amenipa 5000. Samson Pius anenga silingi 10,000 mpya. Kofi moja, pili, tatu. Thank you. Peter, chairman wa Bethany Investment, ametuongezea 2000. Kofi moja. Asante. MP wa Kathiani, ũla wendaa kumya wa vinya, na yu nũkũlika. Ĩndĩ nake Steve, rafiki yangu, na mwaka ũũ nĩo nĩ na anyanya aingĩ mũno, ndisĩ andũ aa onthe nĩmũtũngĩanĩa nguzu nĩ ũtonyi, ndikolwa nĩ kĩlongo, twĩkũna syĩndũ mũno. Peter, rafiki no Steve Wambua, 2000, kofi moja. Asante sana. Na ĩndĩ mũthaithi wa Manza, nĩsĩ ng'atũnanĩa ava, kumba ĩ Manza. Anenga silingi 2,000. Kofi moja. Ĩndĩ mbesa syonthe tũkwĩkĩa vamwe. Tumasya mbesa ndiĩ namina. Eka nasye nĩ mũvea mũno ĩkanisa kwa ũtongoi w'onthe, kwa pastor nũndũ wa kũtũosti. Ketha no tĩtha tai ũtee wa ũndũ mwĩvangĩte mũtũeke, na tĩivoya mboya mbingĩ mũno vyũ, mũtũnenge vinya. Kĩvĩla kĩĩ kya Simon ekwetye inyw'ĩ, ndekwetye mũndũ ũngĩ. Ndwĩsa ũmwona na andũ angĩ aingĩ tĩtha ũtĩano, lakini vinya wenyu nĩw'o ũtuma tũsinda kĩvĩla kĩĩ. Thank you very much, na Ngai amũathime.